Kipli, anter aing nggak baso. Ayo. Kebeneran aing yang bareng hakannya. Kami tungguan, kurang pesen heula. Siap. Kebetulan aing can bareng hakan. Pesen bakso iga we hijinya teh. Ya, sama minumnya es jeruk. Ya, Beres deh. Ya, satu nuhun teteh. Mantap ini bakso iga. Si untuk kumpul peranakan sorangan. Emang sudah ngangkir kumaha? Nah kerjaan kene gitu. Bayar lah. Kunyuk. Jadi berapa teh? Oh 20. Goblok kakek Edan. Suka aing di bayarkeun kunyuk. Si Kipli naon itu? Mewek nih. Kipli. Aki-aki Edan goblok. Suka aing di balikeun bahasa. Lan, kumaha pamikiranna di tangan teu meuli baso. Malah aja bleh.